nasa zak i a ṭangtu nan zate CNDF or office min in hmaisa bik ah nan kut nem kan lo kai a si. I tu ni tiang thlakhat zik te MJ mission cule CB operation i kan fehnak lamtluan ah harsatnak tampi le kan unau hrekkhat in an nunnak hlan in siseh cule an taksa ṭhen pawl hlan in kan ram zalennak ding hrangah an pek awknak tampi sungah nan ni tla nan tel ve i sunzan in it lo sing lo in he le chet tin thlacamnak ca in kuat ṭheo i president nih nanmah vek thotho in sunzan um loin kan mipi nih Pathian hnenah an ko i kan Pathian an ko i sunzan um loin catbang loin thlacamnak thawn siseh peknak thawn siseh ral an do ve so kho ti kha in sim ringring i kan thei tikah kan lungawi kan hna ngam zet kan hnangamnak bik cu mipi kan dungah tampi nan um ti kan thei a hleice in tu tumi kan mission i sumpai nan thawh suahmi pawl kan hmuh tikah an mang mang bang za rori in ram kan duhdawtnak le kan miphun hin ziangtluk in zalennak kan hal ziangtluk in si zalennak kan ṭul timi hi kan theisuak kan hmu fiang tikah kan lungawi zet i himi zalennak kan sualmi hi kan hmu tengteng ning kan ngah tengteng ning Pathian in pekmi miphun pakhat ram pakhat khua le tlang neimi kan sinak hi tu ṭum ah a takin kan mipi nan zate hmangin ralkap pawl thawn kan ngah tlang ding kan hmu tlang tengteng ding ti tla beiseinak tampi kan nei. Cule tu ṭum i kan hmanmi cerek le ziangtinkim pawl hi mangbangza si kan mahamik pawl tu hlan i khi kan ti pei cu Yakhain ram cule Shan ram lam Shan mioh lam i raldotu pawl tla kan hnen ah in rak tel i cu pawl hmuahhmuah nih tla in timi cu EAO pawl hnen i ral kan do lai hnakin nanmah hnen i kan do hi yang kan ti pei kan duh thusam a famkim in kan duh vekin kan do thei sawn tiin hrekkhat nih tla in ti. Yang ah ti le korhlum kan ṭul ti le vik thleng bawngpi te kan ṭul ti la le a thleng chih cule cerek cumi kan ṭul ti tla le daih ko in in thleng i a ra thleng cingcing tikah hmailam i a fehtu ral in dopitu siseh kan mahamik pawl siseh kan ralkap pawl lala tla tu ṭum ah nuam kan ti zet i kan nunnak liam in kan riahsia caan cu um ṭheo hmanh sehla thazaang a tlungter nasa hihi tu ṭum i kan dothlengnak hi cu kan Pathian thawngin in duhdawtnak le pakhat i in sersiamnak thawngah kan neh tlang tengteng ding ti kha beiseinak kan nei i a feh rero laimi mission a si tikah kan duh vekin cu ni hnih khat sungah tla nor i va neh ding biu ha tla kan suai i cutin tla cu kan do kan ṭhua ve rero nain Pathian i tik cu caan remcang a timi a kim hrih lo deuh ruangah a si. Kan dinhmun cu tuni tiang ah cun dinhmun ṭha kan ding. Pathian zarah Pathian nih kan khuapi tla in kilhim sak rero lai a si. Kan khuapi hi kan Jerusalem hi Pathian nih a thla ah in op sak i in kilkhawl sak i a fale pawl tla in kilkhawl ziangtluk in sunzan um loin vanzam pawng zanga hnih khat a pawng thong khat zathum tiin cat bang lo rorin cat lo rorin tlun van in rampi pakhat le pakhat do awknak hman in hi ana so sawn pei maw ti tluk in voi hnih voi khat caan cu kan ruat i cu tluk in in thlak in thlak mi bom a tlaknak pawl kan zoh tikah a kiangkap pi 50 pat le hi cu lo va Laimi kan si lo vat vek kha si mai. Cu tluk i a pin mi bom pawl lakah kan um nain kan ruahnak in mal zet in Pathian nih a thla ah in umpi in humhim ti hi a kut cak tu tumah nasa takin kan hmu i hihi kan miphun in duhdawttu Pathian i zaangfahnak kan thlacam au a ngai a si ti kan thei i kan hna ngam zet. Cule kan thok i sin Pathian hnenah kan hlan i Pathian hmin in do kan si ruangah a cem tiang Pathian hmin in kan do ding i nauh suk ding hi cu kal khat te tla kan suk lo ding kha si mai i kal khat man kan suk nawn lo. Cule kan tu thei tawk kan tu i cucu kan ni tanglam i ralkap pawl i kan tuanvo a si i Pathian nih ziangtik tiang caan in pek i ziangtik tiang in doter ding cu kan thei lo. Sinain himi CB operation MJ mission hi cu a ṭheh hlan lo kan tuah ding, ṭheh tla kan ṭheh tengteng ding tiin zumnak kan nei. Pathian nih tuk caan kim le kan ṭheh tengteng ding ti kan beisei. Kan ralkap pawl tla tu cu an cin a pa thlang i kan dung cu ka fak ngai nasa. An hmai lam ah cerek van ruah vekin sur bom phunphun tlun in vanzam an dung lam ah khi an umnak inn kha a dung kha a kang cu maw an bompi le 81 pawl i vanzam i kapnak ruangah an dung ah meisa an hmai ah cerek lak rori a kal khat khal tolh roro rin cumi kan khuapi kan Jerusalem pi kilhimnak ah zan var rori in an rak thuai. Kan nih cu anai anai khami zan cu anai ah kan um lo thawn zan var cu kan it ve lo i thinhar in paziat si kan thi pei kan cemral re zo pei maw kan khuapi tiang te an suk pei maw kan ti lai ah zan var rori in kal khat man dung tolh lo i raldotu fale tampi ralkap thazet la mipi nih nan nei a hleice in tu tum hi cu a um dah lomi kan ti pei cu khi tawhlan i in a suh hit tu vek i si si lung hmuh a ṭhami hi a um dah lo ti tluk in kan ruat i minung tampi kan si nain comment pakhat pum khat te vek rori in tu tiang Pathian zarah kan feh thei hi nanmah i mipi pawl nan thlacamnak le Pathian zaangfahnak si nan pek suakmi tu ni tiangah sa voi khat man kan ṭhing hrih lo tu hi ni 26 ni 24 Atu ni hluan ruknak kan kim zau i cumi kan raldo ni sungah hin voikhat hman sa kan ṭhing dah lo. Cule kan kuat awk ban lonak tete cu um ko cumi cu ral lakah a si tikah rawl an hngei caan ti vek maw khami kan karlak ah khan feh tlang thei lo caan tete kha cu a um i cu vek i kan ralkap hnih khat rawl an hngei pang ti vek kha cu kha cu ralkap cu ni thum tiang cu zarh khat tiang rawl lo i um ding kha kan zirh awk ciami si kha vek kha cu um i cu lo muahmuah cun catpang lo rorin zing le zan sa thawn kan ṭul kan sami a chu i an ṭul siseh si le vai kan ṭulmi siseh famkim zetin in tuah sak i cule kan cianmai pawl a hleice in hliamtuar in zohsaktu siavuan pawl siamah pawl tla siseh an umnak inn le lo an umnak khua le ram tinkim ah vanzam thawn bom thlak in an tuar cing in kan ralkap ram le miphun hrang an tuansuahnak ah tla upatnak kan pek i atu sun ah mipi nan zaten ramsum ramleng i umtu hiti vek i kan ram zalennak ding hrangah kan ti awkmi cu ziang tik hmanh ah kan peng kan Chin ram le a hleice in tutum i kan Jerusalem ah siseh hi vek i dik lo zet i uknak a tuahtu pawl hi kan san i sin thok in ziang tik hmanh ah hi vek hmuhsuam awknak uknak ṭhalo miphun khat le phun khat nekrawk awknak le minung kan simi Pathian i sersiammi miphun pakhat kan si ve nak pawl kan covo ziang tinkim pi nya i chiam ma i sipuai bata i sa ya ya hiti vek kan shungshung mi hmuahhmuah hi hiti vek in nekrawktu uknak ṭhalo hi cu kan ram sungah ziang tik hmanh ah um nawn lo ding. Tutum ah kan thi ṭheh tla si le kan nunnak a liam ṭheh tla kan cem ṭheh tla si le kan cem ṭheh hlan lo kan do ding i kan dawi suak ding i kan ram hi kan kilkhawl ding ti hi kan ralkap pawl zate kan tumtah mi le kan beisei bikmi pakhat si. Kanmah hrangah ralkap pawl nih beiseinak pakhat hmanh kan nei lo. Kan beiseimi cu kan miphun zalennak le kan mipi zalennak lawng hi a si. Kan mipi an covo an co ngah dingmi lawng hi ralkap pawl i kan beiseimi a si. Kan ralkap pawl nih zianghman beiseimi dang an nei lo. Beisei thei dinhmun tla kan si lo. Cerek le vanzam lakah kan um. Cu ruangah nu le pa, u le nau, tu i kan tuah rero mi kapawknak hi kanmah hrangah a si lo i a ra lai dingmi kan te le tu le fa sin le kan miphun hrangah a si ti ruat in kan ti thei tawp ciam rak tang sinsin cio u si timi te tla kha sawmbetnak si le tla nehnak cu Pathian Bawipa ta a si i nehnak neitu Pathian nih a tik cu khel in kan hrangah a tlai dah lomi Pathian nih in pek le tengteng ding tangdor le thinsau tein um u la a tik cu kim le keimah nih ka lo khaisang ngai ding in titu kan Pathian kan nei. Kan tongkam ziang tin kimah tla siseh kan tong sualpi le kan porok ngal ngal sual pangmi le nehnak kan co ciami tlunah mawi lomi um tlang tla sehla Pathian nih in ngaidam hram sehla Pathian min in a cemnet tiang kan feh tlang ding, kan miphun kan ram a zalen tengteng ding timi kha tuzing ah thazaang pek awk pha in ka sim duhmi sehla thil dang tampi sim ding le theihter dingmi tla kan nei ko nain cumi pawl cu neta tuan tuanvo neitu CB lam ihsin an lo sim than caan a um leh ding a thuthang tha tla sim than awk thei dingin kan beisei zet a si timi te kha tuzing ah kan sim awk duhmi sisehla nan zate ina CC RFC siseh mipi nan zate hnenah kan lungawi upatnak sangpi kan lo pek a si. Nunnak a hlan i in liamsan zotu hringtu nu le pa chung le khat u le nau hinah CNDF min in upatnak kan lo pek a si. Ka lungawi.